A tuatahi ko tēnei mea te poi. I mua, i mahia ki te kiri tuna. Ki te āta tiro ia te kiri tuna, e ūnaʻi ōna. Hei ikara. Nā, ka mahia ki te kiri tuna, ko te poi i mahia ki roto o te kāhui maunga, nā te mea tāne tērā taonga. Ei waka ngāwari ake i te kāwititanga o ōna ringa e rite ai a ia mō te mau i ngā rākau o te ware o Tūmatauenga. Nā, ko te ware o Tūmatauenga ko tōna ingoa ko Te Roroku o te Rangi. Nā, me mārama te toa, ana ka piki ake, ka puta ia, ka whakaputaina e Manukura i tērā wā. Engari, nā te pai o tana whiu i te poi, i ngāwari ai tana karawhiu, tana āpai me te whakamahi i tana rākau. Nō reira te pūtaketanga mai o te poi. Nā wai ā, nā wai ā i te wā o Te Whiti o Rongomai rāua ko tōu kākaʻi, i purua, i wakaokia atu te wāri ki te pūkoro. Ata i ka puta ake ko te rangimārie, ko te ūmārie, ana ka ngāwari oki te poi i roto i ngā karakia, ka whakamahia ia hei taonga kawe i ngā uatanga o te waiata, o te karakia, hei whakamārama ake i ngā uatanga o te wā, ngā waiata oki. Nō reira, i whakamahia te poi e ngā mea tāne me ngā mea wāhine i roto i a tātou te kāhui maunga.